Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, runa masis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas grupo femenino Surimana nisqata, imarayku paykuna wicharichimunku uj mosoj video kay kanalninkuman, chayta qhawarikusun. Chantapis mask'arini biografianta kay takiy runaspata mana tarinichu. Arí, unayña ñawirarqani uj yachayta. Kunan mana kanchu uj yachay kay kunan watamanta, kunan watamanta kanman cosachá kanman. Qankuna yachankichis qhelqarimuychis chaskita hina noqa ñawirinaypaq cosachá kanman chay. Kunan parlarisaq Castilla gallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo femenino Surimana. Ellas han vuelto a subir un nuevo vídeo a su canal. Es por eso que vamos a ver. También comentarles que yo anteriormente leí una biografía, pero eso era hace de años, años atrás. No tiene una biografía actual, porque veo que han cambiado integrantes y todo. Entonces, si ustedes saben algo más de este grupo Surimana, comenten en la caja de comentarios para que aquella gente que coincida pues tenga información y se enteren de quiénes son ellos. Ahora vamos a ver el vídeo, a ver qué es lo que nos transmiten, qué es lo que nos interpretan, ¿no? Y como siempre, según a lo que yo entienda, sienta la canción, pues le voy a comentar. Y ustedes también pueden hacer lo mismo. Qankuna llaqta mas kikin ruwamunkichisman chaski qhelqarimuychis ima nispachus qankuna t'ukurinkichis kay takiy uyarispa chayta chaskita hina apachimuwaychis kunan qhawarina. Me olvidé decirles que el grupo femenino Surimana va a cantar Cholita Fiestera. Surimana es en Aymara, que es Rocío del Mañana, y Cholita Fiestera podemos decir Cholita Raimi Siri, porque fiesta es Raimi. Eso es lo que vamos a escuchar. Como siempre, lo que yo entienda, lo que sienta, les voy a comentar. Ustedes también pueden hacer lo mismo. Qankunapis llaqta mas kikin nimunkichisman kay chaskit qhelqarispa noqataq ñawiriytawan qhelqamusqaykichis kunan uyarina. Acompañar hoy soy el grupo femenino Surimana desde Cochabamba, más de 27 años haciendo música juntas y hoy nos traen un estreno. Cuénteme más. Hola Mario, muchas gracias por el espacio. Un gran saludo a toda la gente de Santa Cruz y a los seguidores de Sabores Bolivianos. Bueno, nosotras somos el grupo femenino Surimana que estamos llegando desde Cochabamba para ofrecerles nuestras mejores canciones. Cuénteme qué las trae por Santa Bueno, por lo menos ya sabemos cuántos años tiene, de dónde son, todo eso, ¿no? Ahora, los nombres de los integrantes lo dirán al terminar la canción, no lo sé. Pero vamos a seguir escuchando. Qankuna llaqta mas uyarinkichikña. Paykuna kanku kay llaqta Cochabambamanta. Chantá paykuna karisanku kay watasniyuq iskay chunka pisqa jesq'on, a ver, 28 nisunman, 28 junt'aysanku takispa. Kunan uyarina. Cruz, ¿qué están haciendo? Bueno, especialmente hemos venido, hemos sido nominadas a los premios de Estatuilla Dorada. Y Ay, ay, por ellas, bravo por ellas. A Peñas Don Poli, les esperamos. Qué bueno, ya lo saben, la cita en Peñas Don Poli. Y otra cosita más importante, gracias por venir acá a compartirnos el estreno con nosotros. Me contaron por ahí que es un salay, entonces creo que estoy apto. Así es, justamente va dedicado para las personas como tú, que les encanta bailar el salay. Un estreno, una primicia de parte de Surimana, un hermoso salay que va en composición de don René Careaga. Qué lindo. Bueno, tenemos la primicia nosotros también, entonces seguimos viendo. Acompáñeme por acá, le voy a poner el micrófono, se lo acomodo a la altura y estamos listos. La tenemos. Música en Sabores Bolivianos, suena el grupo femenino Surimana. Surimana con mucho amor, cantando y bailando con mucho sabor. Así, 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 salay. Cantar, bailar, esto es vivir. Lo que me sorprende de ellas es que 27 años y madre mía, mujeres cada vez van saliendo adelante con el folclore. Hace días hemos visto también a diversos, luego también a Grupo Bolivia y luego también hemos visto a Luciel Izumi, a Graciel, luego Grupo Cielo Azul, Guaritas, luego Grupo Canela, luego no sé si ustedes conocen también, pueden recomendar, pero vamos viendo que las mujeres van incursionando muy bien en el folclore y, como han visto, tocan de maravilla, eso es lo importante. Qankuna llaqta masi suyarisankichis noqa nini aylli nispa kay imaynatachus kay warmis takirimunku chay chika k'achituta. Imarayku hina kusisqa kani, imarayku noqa nini kay warmis ñapis ñawpaqman risanku kay takiwan chay chhika watastañas paykuna takirinku, yachankuña imaynatachus llank'akunan tiyan kay takiwan, chayman hina ñawpaqman risanku. Chantapis nini qhawarqanchisña kay canalpi Grupo Femenino Bolivia, Guaritas, Luciel Izumi, Graciel, Grupo Femenino Cielo Azul, Grupo Canela. Mana noqa astawan yachani riqsinichu, qankuna ichapis riqsinkichis waj grupos mañamuychis apamunanchispaq yanapananchispaq kay warmis. Noqa nini aylli aylli paykunarayku sumaq ñawpaqman richunku. Kunan uyarinallapuña. Una cholita fiestera, fiestita no más quería, pa' 4 días pedía, mejor me chupo decía. Una cholita fiestera, fiestita no más quería, pa' 4 días pedía, mejor me chupo decía. El Salai es así, divertidísimo. Hay canciones para pasárselo bien, escuchar y gozarla, y hay canciones como para cortarse las venas. Pero en este caso es pues de una cholita que quiere pasárselo wiku, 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 ¿no? Los 4 días. Bueno, hay muchas personas que lo hacen así, se lo pasan de bomba, ¿no? Bebiendo, bailando, eso es lo importante. Bueno, cada uno con su mundo y su vida. Noqa nini llaqta mas kay imaynata chay hina cholita uqyaykunqa aqhatari tawantin p'unchaykunasta ay takutapis p'akincha tususpa kay salayta noqa niyman, Ichapis qankuna hina ruwasankichis ama chay ruwaychischu, Noqa nini kay salay asirikunapaq, tusurikunapaq, taku p'akinapaq, chantapis nini, imaynatachus kay takiy apamunku wakinkuna khuchkunapaq hina makita, t'ukurinapaq kay umanchis, kunan kay taki asirikunapaq, tusurikunapaq. Kunan uyarinallapuni. Me voy a vestir de fiesta, zapatos encharolados, mantita seda rosada, sombrero de borsalino. Me voy a vestir de fiesta, zapatos encharolados, mantita seda rosada, sombrero de borsalino. Yo quiero cantar, yo quiero bailar, me quiero alegrar, me voy a chupar, y aunque me diga la gente, ahí va esa chola. Con su presencia indecente, me río de esa tontera. Y aunque me diga la gente, ahí va esa chola fiestera, con su presencia indecente, me río de esa tontera. Es para bailar, pero para divertirse bien, ¿no? Cholita fiestera, dice. Bueno, aparte de la canción que está muy divertida, hemos escuchado pues cómo la ha descrito su vestimenta, ¿no? La pollera, las mantas, el sombrero de borsalino. El sombrero de borsalino es muy caro. En sí, la vestimenta de la cholita es muy cara. Aquellas personas que se visten de pollera saben muy bien que ser cholita hay que gastar dinerito. También, ¿qué puedo decir? Que esto me parece que es un programa de comida, porque hemos visto ahí cocina montada, donde creo que hacen platos típicos. Lo importante es que cada vez Los programas también van ayudando a los artistas. Eso es muy importante porque antes no daban cobertura, porque hay que dar cobertura a todas las personas que se dedican al arte, ya sea artístico, en cualquier tipo de arte, ¿no? Eso es importante. Noqa nini llaqtamas qankuna uyarinkichis imaynatachus paykuna takirimunku chay hina imaynatachus p'achikun cholita nimun chantapis noqa nini cholitaqa sumaq phata mañarikun kay p'achas churarikunanpaq sombrero borsalino ancha nisunman ancha phata gastarikun mana uchkallatachu yachankichis qankuna. Chantapis nini kay maypichus ruwakun kay takiy ichapis ukhu programa televisión maypichus wayk'ukun kay mikhunasta Boliviamanta nisunman chayta ichapis qhawarisunman astawan ñawpaqman ma yachanchischu kunan qhawarinallapuni. Rompetaquito, p'akiy takuykita nin, ¿eh? Yo quiero cantar, yo quiero bailar, me quiero alegrar, me voy a chupar. Y aunque me diga la gente, ahí va esa chola fiestera, con su presencia indecente. Y aunque me diga la gente, ahí va esa chola fiestera, con su presencia indecente, me río de esa soncera. Muévete, muévete, muévete. ¿Qué puedo decir de ellas, de Ramillete de Flores, que siguen llevando el folclore adelante? Son capaces y lo han demostrado, por eso están, 27 años de trayectoria que ya tendrían, en este caso, como ellos han dicho, pues eso es bastantes años, tiene peso. Bueno, eso es lo que puedo comentar, no sé qué ustedes pueden comentar, aparte de lo que ya hemos escuchado, es muy divertida la canción, muy alegre. Qankuna llaqtamas kay uyarinkichis, chay chika watastaña llank'arinku imani iman chay chika t'ikas warmis nisunman, warmi k'achamosas paykuna takirimunku ñawpaqman kay folcloresninchis aparisanku, chayman hina noqanchis yanaparinanchis tiyan. Kunan uyarina ima nispachus tukukunqa, Y aunque me diga la gente, ahí va esa chola fiestera, con su presencia indecente, me río de esa soncera. Bueno, gente, hemos terminado de ver su primicia del grupo Surimana. Yo creo que más adelante vamos a ver su vídeo. Lo importante es seguir apoyando. Espero que hayan disfrutado de este salai. Yo me he divertido mucho porque es una canción muy alegre. Ellas, como siempre, interpretando lo que saben hacer, trabajar con los instrumentos y como han visto, son mujeres que ya saben de lo que están haciendo. También, ¿qué puedo decir? No se olviden de pedir sus canciones favoritas, ¿no? Noqa nini llaqtamas kay tukurinchis qhawariyta kay videota imaynatachus paykuna takirinku kay k'achamosas warmis ñawpaqman apasanku takiyninchista noqanchis yanapananchis tiyan astawan paykuna hatun kananpaq kay canalninpis wiñananpaq chayman rinaykichispaq noqa linta saqesaq suscribikamniykichispaq dar like qillqarimunaykichispaq chaskit hina apachinaykichispaq tukuy redes sociales niykichisman chayman hina yanapallasunpuni. Chantapis astawan ñawpaqman paykuna ichapis kay takiymanta Apamonqanku uj videoclip, chayta qhawarikullasuntaj. Kunan kaykamalla waj videokama llajtamasis allin pachi.